Kee taneh tani Itiyoopiyaah dolo gedsoon waanah ininu ummataa kee Carwa lowo faddimah ini anbixi awayyuh duru gaba kalaka igeytimam. Ta lowoluy Cafar ummatay lowo xaddoluk sugteh taneh tan dareemi iraacuhuy awayyuh duruy doolatay nabah ini hangi axayokuy tonnah akaadoy ta doonoy ledayloh gabatelle ta kudic ta taneh tan guralay abeh ini anbixalay awayyuh durkaa tonnahay mangoh ini cundaaneytay ta lowo gedsuwah inih yay Cafar afle Cafar dayloy Cafar dagaraka atewceh taneh yakinnukuy aydakaakan biya geytimaanah inin kee ta cundaaneytey ta lowohuy awayyuh duruy faddimah ini aydakaakan biya geytimaanah inin tiyyas xassin. Asa kulowsiske wo karta xayditte wo keni xeni yenen. Xayditte elle yaarigeninna. Absiisak sugnehi tootamat nana saakunolog yalay. Kimalay barri xaddolu, barri qabaleelal absiisak sugneh. Lowoni kiraacisaanah inimiki, lowoni elle babbecsoon waanah inin cayni kalkaadu, kenne kaadu geysiisekay, muntafici kaadu dahtinim kaadu kenne kakberisekay, too cayni kala kellu susinaha. Takka haddat, ta dala haddat magittak kee tan Carwa tani, ta karta haddat yanam. Waginna, wo kartak nuble kalkala, Carwa kenne gide loway, addatak kenne yammara, awak lista abnah abnah, lista abbah ina gennek nu dirili, esserora abaka, wo ni ummatak tuddir atamak. Faddim manta tan esserora, questionnaire yakil daffiseni hinin hiya, wo esserak abnah. Ta lowoy doolatay nabah ini hange kah axayokuy hunu leh taneh tan iddimay ummatak kah geytintannahay hangi axayoku taamitaanah inin kee barsalukuy ta lowolukaa tonnahay Cafar ummatay doolat le gammukuy geytan faddintah taneh tan daddos taamumih tuddici geytuhuy ta lowohuy nabah ini hangi axayokuy sinni iddimay hunu leh taneh yay xinin faddintah tanimey Samara jaamicatale barisa geytintah taneh tan tutaadhawoy tis xisim. Lowo kee lowsis itta tadhawah tani, lowo abeweniki lowsis abaanah mad wadaanay. Ummatta lowo yanah ini wakkaaduy, ummatta cadadak magittakke, mankel yenini, taamak magidale meri mannah tan taamale, yaddireni magidaloonu hankel yenini hiyyaanamay. Kaadu doolatte xeh tan baajettakku, wonna hinammay kaadu xatuttah tamaateh tan gersi irok, doolatakke sinnih tan missoynaanete xeh tan xatuttanke xadhawe hedde tanimi ummatta lowo. Xilallahu, nammanuma abeeni hini maaco tabnanuma. Inki aka harxok sugennaha away takkeh tan inki lowo kulli 10 sanata iddabnamay. 10 sanati istirateeji idda daffesnuhu, 10 sanata ha sanat tekkeh tan lowo ta sanata dubuh matakka. Gersi sanat maxakkelemi kaadu doolat daffessa prediction immay tutan. Widirihi a ummatta cadada magidil ossimele. Average ossima gedele. Namma miliyoon yakkeh yammari sanat attagid osele. Namme hele sanat attagid osele. Koona sanati haddata a ummatta attagid akkele hiyyaanamay. 10 sanati istirateeji inki katuuhtani. Dadala yabnan faddetinta, disneena yabnan faddetinta, ganda gaaboysinu abnan faddetinta. Doolat daffessa haytam ummattah faddimmattam inkihi a cadadak taway geytumo heninkin oyta. Elle daffeydam. Barsaluku away cundaaneyti manguk milaagi migaacal araxa himete mariyani, o mari dadal Cafar ummattaha faddima heninkinay fafexeenimih faydi manguka tuktan. Yaxoonuhu oyti faddima. Kulli dacar yakkeh gide aadhige wayye heniki dacara hexeeni hinin tuddicimay tumatan. Tooh kinnimih sabbitihi naharak ne akah micim. Maxa yaanamay, ake marine lowak sugeh away Cafar afat haynehi, software Cafar afa eddenimi, edde kibbi wama Cafaray, lowtam. Ta tutaadhagotah ta adhawa haaka barsalukuy Cafar ummattay arkanna leh taneh tan ummatta budu haddat yaa cureni heninim kee hudun leh taneh tan eddemakaa tonnah sihadayti ibarak warsaanamih lodoluy loon uma caaday. Xabakaay barsalukuy doolatay rakiboh ini daddosuy afaf ummatta elle xawdicah ini guralay. Ta lowo hangi axayokuy taamitan faddintah tanim ta tutaadhagoy tis xisim. EBC Cafarafi heddah Olaytum Axamad yayoy Samaram.